Enika suggestion log kura time te ami khan aji to 10 din hoise. Hoile bi apni khan bi matia nai, apni khan bi aha nai. Ami khan enika aste pra jabo koi kena apni khan namati kena thakise. Hoile bi aji to ami khan emergency joint council thakise. Apni khan sob aha nimite thank you all the media personals. Itya apni khan etu ami khan maje te jamala ula tu media te bi enka kobole bi alchi bi hoise. Hoile bi compel pra ami khan laga position tu clarify hobo lage. Etu nimite apni khan ki janibole aro viewers khan bi janibole bishi thakibo pare. Etu nimite apni khan ki hudibo pare koi kena khata para etu koi di ase. It has been already in the public domain what has happened. So in order to save time, ama khan 22nd te ki hoise etu sob janise. Bahar pra ahi kena ama khan ke overrun kura nohoi kena, my own confidant, Naga Army personnel, Brigadier Kiheto pra hi tani kena few of them connive aro collaborate kuri kena ama khan GPRN NSCN unification law te join hobole aha ase kone etu pra hi ahi kena the incidents, you know how it has happened like that. Aro we also have heard, you know, in the media, yate media khan lote interview kuri thakise. Ama khan la Mister Kitovi pra tu reconciliation laga ase. Aro tai la knowledge te thaka nai kone etu khan bi koi thakise. Aro the reason best known to him. Tai hi jani thakibo tu. Hoile bi when we, you know, detail incidences record bisara time te tai la ghor te hi amar Brigadier Kiheto pra hi jai na tai la manu khan bukhi kena jai thaka etu tu clear proof evidence thakise. Hoile bi, I mean, in between us, Kilo Kilonser pra koi thaka nisina, ama khan olop time lagise. Honestly, led by my, you know, President General Retired MB Nekpao Konyak la leadership te ama khan reconciliation for the sake of Naga, ekelog milai kena jabo lage kone etu la aji bi chara nai. Hoile bi reconciliation muk te aro iphale tu koa ase, hoile bi tate jai na damage tu, damage has been done. Amar la officials khan, especially Naga Army top brass khan la ghor tu sob bhangai kena, arms khan tu sob eneka jama kurise. And we were also being told that arms ammunition tu sob ulai kena bahar te ulaise koise. I think it's not safe, you know, to keep such kind of arms ammunition in the public domain, you know. So those things are concerned, you know, in order to, you know, have peace. Naga majo te enika thakibole te concern ekta thakise to. Ama khan aji Naga society, Naga situation sa time te mon chinta etu ekta thakise. Aro aji Government of India aro GPRN NSCN ceasefire way back in 2012 sign kura to aji ama khan la President General MB Nekpao hi with our Kilonser C Sinson dujon pra hi sign kuri kena ase. So that's the continuation with that. So I believe and trust that Government of India bi as a government trust thaki kena ceasefire declare kurise with that spirit. Itia bi continuation te thakise. To ama khan koi thaka nisina with, you know, the GPRN NSCN unification. Aji Joint Council bohise, ama khan, we have took stock of the situation, what has happened on 22nd, aro in continuation, itia only that came few army personnel aro civil te just a handful. Itu hi ase, nahole government tu intact ase de. President is there, Ato Kilonser is there, Kilo Kilonser, secretary full, army tu chief of army pra tani kena unit sob intact thakise de. Ekta region bi yate pra amar leadership te GPRN NSCN unification laga leadership te aru itu organization, itu government ke against kurise koina aji eneka kun region bi thaka nai de. Aji sob region ahise, ami khan bohise, decide kurise. So that was, you know, how things has happened. Aru in the larger interest, GPRN NSCN unification tu amar president pra tani kena ami yate kiman leaders collective thakise, ami khan sob tu we are for reconciliation and for the interest of Naga future, ami khan we will go for extra mile. Itu ase koina itu janai di ase briefly. That camp has been given to GPRN NSCN unification led by GP, I mean, General Retired MB Nekpao. Itia tak tu illegally occupied kurina bohi ase. To ami khan itu charise koina itia tak itu decision loi kena thaka nai de. Ami khan, there are so many ways and means to sort out things in order to, itu through violence kurise koile to, I think that will be, you know, a situation can be, you know, out of control, and which our people does not want that kind of a situation. To itia tak tu amar government aro amar GP president pra tani kena amar khan itu tu vacate kurise la itu thaka nai koina itu janai di ase. Mizo Khongang ami duijon thakise. President sir pra ami ke ekbar ahibi koi kena mati thakise. To ami to Sir Khongang osor te jai kena ami loi kena jai thakise, ami la gari te. Niche te nami thakise baba osor te. Itu time te achanak prai ahi kena Gypsy to ama khan camp lagai ase. Aro Innova ekta loi ahi kena ami ke compound hoi jaise. Dadi hoi kena arms ammunition sab loi jaise. Ami ke phone mangi thakise, phone tu dia nai ami. Hoi kena ami baba osor te jai ase. Ki ase pasor te kotha kuribo koi sida namise ami. Arms sob loise, dadi pungjise, GHQ pungji jai kena sob khol ki ki saman tu sob uthai kena kiba hoi jaise. Etu pra ami tu president logo ami duijon tu bohi kena dadi pra rukhi thakise. Ki laga kotha hoile bi kinika hobo koi kena thaka time te tu bhal laga kotha te ekko bi aha nai. Biya laga bhabna te thaka tu etu tu nation laga tu nohoi koi kena ami bhabna kuri kena baba tu ji hoile bi eneka bohi thakile nohobo, tai laga head tu biya biya hoi jai thakise. Etu pra, "Etu tu nohobo," koi kena medical ground pra olai lua laga ase. Aji bi etu tai khan laga bhabna tu ekdam achanak pra he kam kura laga he ase. Ama khan kun bi jani thaka nai. Etu pra baba tu hoile yate ulai kena etia ama laga unification government tu hoile etia tak thik thak he bohi ase, yate bohi loise. Imane ase. On 21st of March, ami khan Republic Day thakse. Etu Republic Day nimite bishi din meeting ki ki kuri thaki kena, right after Republic Day celebration, ami bi bahar te ulaise. Army chief bi bahar te ulaise, aro Honorable Ato Kilonser bi bahar te ulaise, aro etu khan bi sob bahar te ulaise. Ami tu the next day morning te ahibo koi kena ulaise. To next din te 22nd te ahi thakse, rasta Kuboto pongcha time te phone paise. Gari bishi camp te ahi ase. Koi kena ami phat Deputy Chief Lieutenant General ahe to. Tai regular te camp te thaka pra, aro tai GHQ laga Deputy Chief howa pra tai ke phone korise, tai ekta prarthana meeting te thakse koise. Etu pra ami tate kunba logo phone kurisile, Shap Kitovi laga chokra khan ahi ase. Aro tai khan unified aro reconciliation nimite ahi ase. Koa pra hunia time te hoile olop khushi paise. Army khan he milai loi kena civil administration khan he namile impeach ki ki kure tai khan koa hisab te. Etu pra etu tu bhal opportunity ekta ase. Bhabna ahise de. Tai khan ahi kena army khan kotha kuri kena ahise koile tai khan laga army ahise, kile chief logo koa nai? Deputy chief thakise, koa nai. Etu khan top ranking army commanders khan kun bi jana nai koise, except JSO 1. Etu pra tai khan aha ki kile mara mare hua nai koile ami khan sipai khan bi chokra khan bi thakise tu camp te hoile. Hoile bi ahi kena tai khan tu ami khan logo mila bole ahi ase koa time te, Naga army, those who are manning the check gate. Tai khan tu hoile milai kena ahi ase, commander para enka koise, kile rukhai bi norukhai kena ahi bole dise. To aha piche te hoile bonduk juja kura shuru hoise. Etu pra eku ami khan maje te eku tula nai hoile bi almost all the senior leaders khan laga ghor tu banga banga kuri kena hatiyar khan bi loise. Etu nimte ami khan maje te eku mara mara hwa nai ki, kile mane reconciliation nimte ahi ase koile tai patha chokra khan hi, tai patha chokra khan hi ami khan laga trusted JSO 1 last year press conference pe tai bi kotha kor thakse, apni khan bi jana ase, Brigadier Kiyeto Zhumwem to. To ekdam trusted thakise. To Kitovi sahab to tai to najane koi ase, to etu khan hi galti hoise naki? Tai to bhal pra jai kena milai lobi koi kena pathale bi etu khan hi ulta kam korise naki? Nohole hussa pra pathaise koile army khan sob General Samson, General Aheto, General Hotoi, General Hevto, General Shamlao, General Phunglang, etu khan kotha kuri kena Ato Kilonser logo, president logo, nohobo de, Naga to milabo lage. Naga unification inka banga banga hat nohobo koile kot palabo paro? Ami khan bi milai kena ekta hobole thakse to. Hoile bi kotha to reconciliation nimite ase koi kena ahi kena manu dhura baji kura aro bonduk loi loa, ghor banga banga pra, etu to nohobo koi kena kile aji press conference lua ase koile question huda te camp te noloi kena. To ami khan to sob ami bi ghura aise. Ete pra uphale uphale phone kuri kena 22nd din te yate ahise. To yate ahise ami khan sob senior leaders khan, army top leaders aro Ato Kilonser aro MCL, member of collective leaders, aro ACL, NPSC, Kilonser sob HOD khan ahise. Ami khan kotha korise. Jabo. President tate ase, jabo koise. Hoile bi ami khan tate jaise koile with arms jabo, ki ki hoile bloodshed to hobo to. Etu pra ami khan ekbar meeting kuri loi kena president logo apni ekbar ulai kena, sorry, ami khan meeting kuri sabo. Ba time tau gao bi thik nai koise. Etu pra hoi, ulai kena tai treatment bi lobo, ami khan meeting bi ekbar loi kena etu pichete ki step lobo koi kena aji emergency joint council hoa time te sob authority more than 300 attend kuri kena meeting kuri loise koi kena etu khata para janai di ase. Aji laga decision tu dusra eku nai. Ami khan tu collective leaders, including top leaders, Council of Kilonsers, HODs, sob Naga Army, sob milai kena ami khan laga His Excellency President General Retired M B Nekpa, Ato Kilonser Ali Zovenu leadership niche te Naga unification to ceasefire kura bi etia signatory to General Nekpa thakise, Sir Singson thakise, aro NNPG la convener tai thakise. 2017 te talk nimite invitation kura bi Nekpa ke address kuri kena, General Nekpa ke address kurise. Etu pra tai duijon laga leadership te thakibo koi kena fasla hoise. Aji la meeting te reconciliation koribo nakoribo etu kotha nai. GPR NSCN unification la foundation ase. Reconciliation bi age pra kuri kena ahise. And ami aji enaka ekta kotha kobole mon ase. If we look back the past, for the last many years, Naga majot te khun phelai phelai kena aha tu kinika bon kuribo koi kena bhabna kura time te Forum for Naga Reconciliation he initiate kuri kena tate IM thakise, GPR NSCN unification thakise, FGN. Tate ama khan sign kura tu no more bloodshed among the Nagas. Thereafter, I think that was one big achievement. Aro aji ama khan Khehoi camp loa manu he parise. If this is what we think, I think that's a very cheap politics. We still have a long way to go. Solution, reconciliation lies with the people. And if today Naga society, tribal Hohos, kun kun CSO khan hoile bi, I think they must also come together when we want to achieve peace. Nohoi kena kitu bi khuli la issue te loi thakise koile, I think this is a very cheap politics. That Nekpao. Tai don la issue te etu sai thakise koile, I think this is one very cheap politics what we are today. Therefore, nobody is against peace, nobody is against reconciliation. But there is always an art of doing things, and I want the civil societies to be more stronger. Koa nisna duita group milaise koile Naga bhal hoi jabo, etu bi nohoi to. Etu karne aji camp kitu bi GPRN NSCN kitu bi group ka loa karne GPRN NSCN unification tu harai jaise, etu bi thaka nai. I think this give a more stronger. Ki kuribole ase kuri thake, we will still function as a government. Eneka jai thakibo. Etu karne, if this camp has become an issue, I think we have misused the platform of Naga unification. After so much differences, political differences, nohoile bloodshed among the Nagas, some like-minded leaders have started this Naga reconciliation. We could not fully achieve, but bloodshed has stopped. And we don't want to be the one to start all over this kind of bloodshed. And that is not going to take the Nagas anywhere. So I think it's time where the entire Naga people should realize where we are and where we want to go. Only when peace comes, I think we all will achieve what we want. But unless we fail to come together and keep on thinking of supremacy, ami khan he paribo, that is not going to happen. Therefore, taking over Khehoi camp is not an issue for us, frankly speaking. Therefore, peace solution lies with the people. So, time for Naga leaders, faction leaders also start realizing where the Nagas are. People want peace, and this is the time where they must come out with positive response. Itu koi ase agi nisna, kitu bi Nekpao mila karne Naga bhal hoi jabo, Naga solution hoi jabo, itu la kotha bi nai de. We all need to come together if we are serious with this peace, and only peace comes only when we reconcile, then I think we can expect solution. Otherwise, such a few people trying hard for a solution is not going to work out. It will rather create more of a problem. Itu karne once again koa nisna, Khehoi camp loa karne politics, GPRN NSCN unification khotom hoise, itu bi nohoi de. We will continue and function as a government. Thank you. Aji la kam tu, Sir Keto laga tu reconciliation laga kam nohoi. Naga manu itu janibo lage. Naga leader kuri aise, unison kurise, faction bishi ulaise, itu para he leadership para he manu jama kuribole nore, unify kuribole nore, itu para he leadership tu bodli kuribo lage, koi kena kurise. Tai aji itu laga revenge lobole nimite tai ekla government para tai ulai dia para he tai itu ke mon bikha laga tu aji ama khan game te ama khan general para, chief army para, commander para tani kena ama khan general iman thaka logote ama khan laga subordinate officer, brigadier KSO, JSO 1, itu hi Kitovi para hi tai cholai kena, tai mani cholai kena hi unify kuribo koa tu naparibo. Tai poisa kiman amount loi kena hi tai kam kurise, ami khan jani ase. Itya nokobo. Tai kiman kam sese hoi kena pabole ase, itu ase. Itu piche te kobo. Naga manu age te itu ulabole ase. Hoile bi aji tai kura tu unify kuribole la kam nohoi. Unify kuribo koile koa nishina army chief nohole subordinate officer iman thaki ase, kunba milai kena hi leadership khan hi nomila nimite army tu ekta hobo aru unify hobo, milabo lage koi. Kunba milai kena hi, milai kena itu hisab para hi kurise koile, itu tu hosa laga ase. Bhagwan ba ase, nijor manu ase. Itu karne age te misa tu nokobo lage. Individual para hi ami khan sob laga opor te, matha te tin chapai kena, aji larai kuri kena, itu game loa na. Individual interest para sipai khan kini kena, ami khan laga council commander kini loise, ami khan laga game GHQ laga 2IC kini loise, ami khan laga training center laga commander kini loise. Enika hoi kena hi, itu khan para hi ami khan nijor individual kam aro government duty thaki kena bahar tu sob ula time te hi tai khan JSO 1 para ahi kena Kitovi manu te Kohima Command Commander Colonel Vite itu mati kena itu para hi itu Kitovi laga Naga army tani kena hi tai advance kuri kena game te ahise. Aro JSO 1 para ahi kena game bhitor te ama sipai logote ama khan Naga army high level para kotha kurise, milai kena hi government ekta hoi jabole nimite hi game te ahise, sob manu attention kuri kena ahibole dibi koi kena JSO 1 para high directive ase koi kena sipai khan logot koise. Enika hoi kena hosa ase koi kena sipai khan tu attention para bohise, humabole dise. Humai kena tu dangor khan game authority aro game te thaka khan officer khan kun arms dhuri kena ase, etu khan laga ghor te ahi kena gun point para he brigadier duita thakise, tai jun bi rasta para handcuff kuri ase, aro property bi uthai loi dise, aro ghor bi sob handcuff kuri kena saman bi uthai loise. Ami tate brigadier Hojato para he battalion laga sanction tu maintenance tu di thakise. Etu time te brigadier Hojato logot gun point kuri loise, poisa bi 9 lakh something thakise, etu bi uthai loi dise. Enka hoi kena DB chief laga ghor aro ama laga ghor first tala bhangi kena he duijun laga ghor te arms thaka toh ulai loise. Eneka kuri kena happen kurise. Etu tu unify laga kotha nohoi. Kile Naga manu age tu Isor age te misa koi ase. Tai khan revenge loa laga ase. Hoile bi ami khan tu mura nai. Naga manu age te koi ase. Larai kuri kena tai khan juti loa laga nohoi. Hoile bi tai khan individual interest para he ami khan government ke betray kuri ase. Bikur kuri kha ase. Ami khan tu mura nai, ami khan bi kuribo. Larai hoile bi kuribo, ki ki hoile bi kuribo. Etu kheo game tu ami khan bi lobo. Ami khan la ceasefire business game laga ase. Ami khan chuchi kene bi lobo. Hoile bi Naga manu aro Naga society, aro Dimapur same hobo, etu khan para he ama laga area te bunduk nabhangibi, aro ama khan tu mili kena Naga sovereignty te milai kena solution tu kori lobo lage. Kun first weapon dhoribo, bunduk bhangibo, etu non cooperation aro cooperation nodibo koa para he ama khan tu etu ke answer aro etu ke jawab dibole aro etu ke huti ase. Tai khan etu bia kam kura tu etu tu ama khan tu kinika kobo? Tai khan thik na ama khan thik? Aro tai khan koa kura tu thik ase na thik nai? Etu kura logote ama khan tu chupchap bohibo naki? Etu tu naparibo. Etu nimite unify ekta kuribo koile etu la system tu nokoribo lage. Hoile bi aji tu tai khan individual interest para he etu revenge lua laga. Ama khan burden command 17, 18 command ase. Arms ammunition bi sob ready ase, sipai khan bi sob ready ase, ekta bi tai khan logot ja nai. Ama tate 40, 50 GHQ thakise. Etu Naga army bi tai khan logot tinjon charjon bohi jaise, aro baki tu sob ama khan logot te ase, ahi jaise, ghura ahi jaise. Tai khan arms bi tai khan bi sob dhuri loise, aro ama khan sipai khan hat te hal dia nai. Ama khan tu choka khan polabo koi kena arms tu duty rakhise, aro arms tu sob armor te rakhi thakise. Etu time te tai khan etu hua laga ase. Hoile bi ama khan tu dangor khan etia bahar te thaka khan aro command kiman ase, arms ammunition bi bhal bhal laga tu sob command te di kena ase, impact ase. Etu headquarter te stock te thaka tu ene ama khan armor te thaka tu 20, 30 ene chalu kuribo paribo. Nohole etu sob ene auction laga ase. Etu nimite ama khan etu ja logo bi eku mon doubt nai, eku mon chota nai, tai khan lobo ene lo, eku nohoi. Hoile bi tai khan tu larai kuri kena jutia laga nohoi. Ama khan hi game te nathaka time te hi tai advantage lobo para ase. Etu nimite tai para hi ama khan ke sob chepai dibole aro ama khan control kuribole tu naparibo. Ama khan bi mota ase, ki para kuribo, kuribo. Nohomabo, norokhibo, ama khan bi kuribole ase. Aro tai khan hi ama khan ke unify kuribo koile aro Naga manu age te hosa la kotha ahile milabo parile etu bhal ase. Etu nohoise koile aji tai khan loise, kaile ami khan bi lobo. Etu ami khan bi etu ready ase. Eku doubt nai. Naga manu age te etu kobo para ase. Moi yate question ekta Major General Aheto Choki, Deputy Chief Naga Army ke hudibole mon thaka toh, apuni etia koa nishina, kiman jon etu NKTD Zhimomi laga group para kiman jon apuni khan GPRN NSCN unification KY camp te thaka ke kheli loise, etu khan olop detail koi dibo, kiman jon Naga Army, kiman jon civil te, kiman jon nohole KY camp te bi aru bi apuni khan laga army khan kunba toh olabole napare kena captive khan ase na nai, etu bi olop. Ama khan camp te itya kunba ulabole napara ta khan toh tai khan charjon pasjon ase. Hoile bi etu Brigadier Kheto para poisa tai khan logote etu kam kuribo koi kena toh koa nai, direct toh koa nai. Hoile bi tai para poisa dia toh tai khan pasjon, soijon ase. Etu khan toh kiman amount dise, etu bi jani ase. Hoile bi itya toh nokoi thakibo. Enika thaki ase. Aro civil worker bi kunba manu he poisa dhori kena thakise. Etu khan para he civil secretary khan aro kunba clearance di kena ase. Hoile bi itya toh nokobo, piche te kobo, Naga manu age te kobo, piche. Tai khan arms tu unify kuribo koile tai khan bohi loise, nabhangi na thakibo lage. Hoile bi tai khan aha logo logote ene 1 ghanta, 2 ghanta bohi kena tai bi bicharise, napa para toh ghor wall bhangse. Enika ulai kena arms tu tai khan ula loise. Ama khan chief aro deputy chief, ama khan general khan ghor te thaka khan tu arms tu ini 17 something tu loi dise. Aro armor te thaka tu 60, 70 something thakise. Now this question is to Sir Ali Zoleno, Ato Kelen sir. To sir, nomenclature, GPRN NSCN unification likhina ase. So etia etu unification nomenclature to NKTV Zhimomi la group pra kinika cholabo lage? No, there's no contest on that. GPRN NSCN unification koi kena since last year, April 21st, pachote to loud and clear. Government of India, media lote bi, aro ceasefire supervisor, missionaries khan lote bi, that's on record. Ama khan ki bi written dise, under the leadership of General Retired MB Nekpao Konyak laga leadership te hi etu GPRN NSCN unification hobo kone tu clear thakise de. Sir, I have one question. This is with regards to the agreed position. No doubt this is between the two unification camps. Maybe when it comes to agreed position, we all know that unification has been was the brainchild towards this agreed position, towards the coming together of Naga national political groups. So, given the fact that, led by your faction, you have installation service where Sir Nyokpa was presiding as the president, convener. Yeah. So, do you still have the support of those factions who were implied on that day? Right. Oh, there is no doubt about it. All are behind us under the leadership of the convenership of General Retired MB Nekpao Konyak. Now, which will be your designated camp? Well, we have Sampur camp now, and as my other co-leaders have already stated that Khehoi camp is, you know, officially it's with us. So, you know, we will continue with that, and, you know, there are certain process where Government of India is also part of that. No, the action, what he has done, you know, he is no more part of the GPRN NSCN now. His allegiance is, he has, you know, compromised, and he is part of Mr. Kitovi's group. Government of India aro organization majote the leadership, you know, ceasefire dia tu under the leadership of, you know, General Retired MB Nekpao ke ceasefire dise to. Etu bosti te nahole bi etu nala ke, etu jungle te, etu pahar ke ceasefire dia nai to. To it's still with, you know, General Retired MB Nekpao aro GPRN NSCN unification lote Government of India tu ceasefire thakise. So, well, this month 28 te hi review kuribole thakise. So, etu hi rukhi ase. GPRN NSCN unification, ama khan tu, you know, we have all the representing GPRN NSCN unifications, you know, in the ceasefire mechanism. So they'll be the one to reach out to, and of course, Government of India side also, they have the mechanism, so that's still on. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.